Peb los thaij duab no ces peb yuav npaj nqis rov qab mus tsev los na. Peb nce tuaj txog saum no ces twb yog 4 moos twb yuav tsaus ntuj lawm. Nce tuaj ces sab tiag tiag tseem mus yuav kev tag na. Pab no ces mus yuav kev tag mas rov qab los txog ntawm no. Ua ntej yuav nce tuaj txog rau saum no ces tsis yooj yim li lawm ces peb thiaj li ua si thaij duab ntawm qhov no tag ces peb yuav nqis los mus ua si rau qhov chaw tshiab thiab nej ces caum peb mus saib na hais tias peb yuav mus ncig ua si qhov twg zoo nkauj. Txog saum no ces vas nyas kaj zoo nkauj heev ces fuab rawv los fuab tiam sis mas fuab tsis phaj li. Yuav nqis rov qab mus ua si nyob rau sab hauv los ces tus no tias thaij duab rau nws na, tes thiaj los thaij duab thaij khiv rau nws, los thaij duab rau nws na, thaij daim khiv no rau nws, thaij daim khiv no tag ces peb yuav npaj nqis pais lawm. Qhov chaw no zoo nkauj, vas nyas kaj zoo nkauj heev os, peb yuav nqis mus na. Thaum peb los mus tsev na ntawm no na. Ua li os. Saib lawv cov hauv puas tau nqa. Nej puas tau nqa lub kaus mom no lawm? Tej ntawd koj tib saib tod. Koj nkaus twb nqa suab na. Hej, nej pab koj tau nqa lub kaus mom. Tsis yog. Duab ntag. Tsaus ntuj los peb pab no. Nram no ib pab nqis hav rau puag nrad. Thaum peb nqis los mus ces peb kuj los mus no yog tab sis cab sab niab ne, nej ua zoo saib mas cuag cov tsov xwb os, cuag li tsov coj ntxawm los yog ntxawm coj tsov li luag rau qhov tias poj niam lawv coob txiv neej lawv coob tsis tau li os. Tib tib mus hauv kuv mam los. Ok, ces peb mus lawm. Puag nram no tag lauj. Tus tuav ces tsaus ntuj nti. Pab no tsaus ntuj lawm, mus nram no lawm. Ne, yog tiag os. Nej paub pab no leej twg? Twb yog tsis tau tsaus ntuj tab sis mas peb los txog rau qhov muaj ntoo tsaus tsaus xwb na. Peb txog qhov ntawd los lawv tseem caij lub niag cov niag dab tsi. Kuv tsis tau tes. Mus txog saud ces tsheej. Txog lawm. Ces no twb los nyob txaus nkaus. Peb nyob lub roob twg? Twg? Ub, pem los? Ub, pem no. Lub no. Tsis tau pom tab laj tsaus ntuj ces peb thiaj los mus saib thiab mus ncig ua si ntawm tab laj tsaus ntuj os. Ntawm no ces yog cov kab tuas zoo nkauj na, cov kab tuas no ces thiaj txawj zoo nkauj tau ntxim nyiam kawg nkaus. Lawv muag ntau ntau yam zoo nkauj heev tab sis thaij tsis tau yom, ces thaij tau npaum no rau peb saib xwb os. No yog lub caij thaum sawv ntxov, thaum sawv ntxov ces lawv yuav sawv ntxov ntxov los tshuab cov no ya na yom. Cov ntawm no ces ya tau zoo nkauj heev li os, ces lawv tso cov tiav tso nplaim rau tsis tau mus txog ze, tab sis nyob deb no saib xwb los yeej zoo nkauj tiag tiag na. Tsis paub tias cov tiav lawv tso dab tsi rau nws thiaj li ya tau na. Ces peb saib thaum sawv ntxov no ces zoo nkauj li os, ntawm Vaj Vias no ces sawv ntxov no xwb ces cov no ces yeej ya cuag tsi lawm xwb os, lawv ya tau zoo nkauj cuag li os. Thiab sawv ntxov tsees ces ntsia ces pob tsuas pob tsuas xwb os, cov no ces nws pib ya loo ntws lawm na. Nej saib seb nws tsis yog ya ib lub xwb os, nws ya ntau lub heev li os. Pob tw vas vias no es pob tsuas li pob tsuas xwb os, ntsia rau qhov twg los yog pob tsuas xwb no. Sawv ntxov tsees ces ntsia ces yeej pom cov pob tsuas no zoo nkauj heev. Tseem ci tas zog li os. Nej caum peb mus saib daim khiv toj muas hais tias peb yuav mus ua si rau qhov chaw twg qhov chaw twg es nws ho yuav zoo nkauj npaum li cas na.